Kaasaveelarve ideekorjele esitati 492 ideed, rahvahääletusele 149 ettepanekut. Kõigile hääletusel olnud ideedele anti kokku 14 950 häält. Terviseamet soovitab jõuludajal populaarsete lõhnaküünalde asemel kasutada ohutumaid, lõhnatuid ja värvituid dekoratiivküünlaid. Tallinnas tegutsevad autovargad. Tehakse ainult tellimustöid ehk varastatakse autosid, mida saab kiiresti maha müüa. Jõulusõimed jäävad kaunistama vanalinna kohvikute, poodide, käsitöökodade ja koolimajade aknaid 3 kuningapäevani. Tõhtus kolmapäev, 6. detsember, eetris Tallinna uudised. Tallinnas tegutsevad taas Leedu autovargad. Nende käekiri on politseile tuttav juba varasemast. Leedust pärit pika näpumehed viivad auto Leetu, võtavad osadeks ja viivad edasi Kesk-Aasiasse. Nende vastu aitab ainult politseitöö ja lisakindlustus. Nõmmel püüdsid vargad hoovile pargitud Toyota Land Cruiserit kätte saada. See neil esialgu õnnestuski mitte aga kauaks. Hommikul avastas politsei, et auto oli jäetud kõrval tänavale. Kella 2-3 ajal kaks tundmatud meest, kellel siis näod olid kaetud kas maskidega või sällidega, üritasid varastada siis sõiduautot Toyota Land Cruiser. Samas sellel kannatun oli ka autos siis pandud siis käigukasti lukk peale, kuid siin oli väike eksimus, selle lukku võtti oli jäetud autosse. Autovargad tegutsevad nagu profid. Poritiiva kaudu pääsevad nad ligi autotuledele ja ühendavad külge oma seadme, millega auto käivitatakse. Tehakse ainult tellimustöid ehk varastatakse autosid, mida saab kiiresti maha müüa. Sel aastal on neid üritatud niimoodi varastada neli sõidukid ja neist 3 on meil käes. Kaht sõidukid saab politsei seostada Leedu külalistega. Nad toimetavad autod osadena Kesk-Aasiasse, kus nood kokku pannakse. Kuidas aga inimesed oma kallist varandust kaitsevad? Ratal on siuke asi olemas. Lukk. Jaa. Nii, võti on taskus. Kinnitan sinna, kus ta koht on. Ja ongi kaitstud, nii pole kui võimalik. Aga nagu me kõik teame, lukk on looma ajaks. Oovis pargin. Oma oovis. Ja kindlustus. No, masina signalisatsia. Kvartira na strahovke. Siu. No, mõned asjad on ikka kindlustatud. Näiksel kodu ja auto on ka loomulikult kindlustatud. Ega tõesti midagi muud polegi teha, kui kahtlastel autodel ja tegelastel pilk peal hoida ja vajadusel politseile teada anda. Politsei soovitab oma sõidukid parkida nii, et need ei oleks varastele lihtne saak. Eelistada võiks parkimist kinnises hoovis või garaasis. Autosse ei tasu jätta ka värava pulti ega dokumente. 2024. aasta Tallinna kaasava eelarve hääletusel osutusid edukaimaks projektid, mis toovad linnaruumi rohelust ja looduslähedust ning soodustavad tervislikke ja liikuvaid eluviise. Projektide elluviimiseks on linna eelarvesse kavandatud 1 000 000 eurot. 8 Tallinna linnaosa kaasava eelarve võidu ideed järgmiseks aastaks on selleks korraks välja valitud. Kõige suurema häältekoguse 475 häält pälvis Lasnamäe linnaosas võitnud mõte, mis näeb ette botaanika ja rajamist Läänemere tee äärde Tühermaale. Tegelikkuses me räägime sellisest uuest minipargist, kus saaksid inimesed vaba aega veeta, saaksid puhata, et oleks olemas ka linna inventari rohkem ja nende teekeste ja pinkikeste valgustuse vahel oleks ka loomulikult erinevaid puid ja põõseid ja erinevat rohelust. Roheluse ja elurikkuse teemad kõnetasid ka Mustamäe inimesi, kelle meelest oli parim mõte rajada puuviljaaiad Mustamäe hoovidesse. Kristiine linnaosas hakatakse järgmisel aastal aga haljastama kivist ja asfaldist liiklussaari. Kesklinnas võitis samuti juba 3. aastat järjest elurikkuse teema, ehk istutada linnaruumi rohkem mürasummutavaid põõsaid. On teadusuuringud, mis tõestavad, et põõsarinne nii-öelda vähendab just kõige paremini esimese korruse nii-öelda mürataset. Kesklinnas on kõige rohkem koole ja lasteaedu, mis asuvad siis kõrge müra piirkonnas.
Spordi ja vabaja veetmise võimalused osutusid populaarseimaks Pirital, kus enim sai hääli idee rajada väliõusal Pirita majandusgümnaasiumi staadionile. Nõmme linnaosa elanikud tunnevad, et puudu on ühest pump trackist. Põhja-Tallinnas paigaldatakse järgmisel aastal joogiveekraan Balti jaama. Aktiivsed olid aga ka Haabersti elanikud, kes 432 häälega valisid võitjaks Kakumäele võrgupargi rajamise idee, mis muuseas jäi silma ka Tallinna linna peale. On näha, et tallinlaste prioriteedid on samad nagu ka linnavalitsusel. Ehk siis roheline linn, rohkem rohelisust soovitakse, rohkem rohelist keskkonda ja rohkem vaba aja veetmise võimalusi. Sel aastal olid tallinlased eriti aktiivsed oma ideede esitamisel. Konkursile laekus rekordilised 492 ideed. Linnapea sõnul võivad mõned mitte võitnud, kuid põnevad ideed realiseeruda ka teistelt eelarveridadelt. Küünalde põletamine on adventiaja lahutamatuks osaks ning tõenäoliselt süüdatakse just detsembrikuus kodudes rekordarv küünlaid. Terviseamet aga hoiatab ning rõhutab, et lõhna küünlad võivad tervist ohustada. Kas siis tõesti tuleb loobuda jõuluaja lõhnamaagiast või leidub siiski alternatiive? Kohe saame selgust. Terviseamet soovitab lõhnaküünalde asemel kasutada lõhnatuid ning värvituid dekoratiivküünlaid, nimetades neid ohutumaks. Kas kõik on aga ikka nii must ja valge ning kas tõesti peaksime jõulude ajal lõhnaküünaldest loobuma? Ma ütlen kohe otse, et see on jama. Kõik sõltub sellest, kui palju me midagi tarbime. Kui te panete ennast kappi kinni 12 lõhnaküünlaga, siis te tõesti lämbute ära. Lõhnaküünlaid võib kindlasti põletada, aga kõike peab tegema normaalsuse piirides. Parfüümiekspert Kai Laidla sõnul on üks põhiprobleem, mis küünalde põletamisega kaasneb ning mitte üksnes lõhnaküünalde põletamisega. See, et inimesed põletavad küünlaid liiga kaua aega järjest. Paljud ei tea, et kinnises ruumis ei ole hea küünalt üle 4 tunni põletada. Siiski tasuks aga eeterlike õlide suhtes ülitundlikel inimestel ja allergikutel veidi valvsam olla. Kui inimesed tunnevad lõhnaküünalde põletamisel kodus, et tekib kas nohu või kipitus silmades või ärritus hingamisteedes, et siis kindlasti küünal kustutada ja õhutada siseruume. Jälgige seda, et te alati õhutate ruumi ja tegelikult need lõhnad avanevad ka kõige ilusamini ja paremini just siis, kui nad saavad värsket õhku juurde. Küünlad nii lõhnastatud kui ka lõhnata põlevad lahtise leegiga ning võivad seetõttu teoreetiliselt eraldada aineid, mis tavaliselt tekivad kõigis põlemisprotsessides. Ohutuks küünalde põletamiseks on olulised kvaliteetne tooraine ja sobivad tahid. Taimsed vahad, loodusliku päritolu taht küünlal, see ikkagi tegelikult on palju parem ja tekitab palju vähem igasuguseid mürgiseid aineid. Lõhna küünlaid tasub osta ikkagi spetsialiteedikauplustest, ehk siis parfümeeriakauplustest, kosmeetikakauplustest, kodutarvete kauplused ei ole tegelikult, ma ei taha kedagi solvata, aga need ei ole tegelikult kõige õigem koht lõhna küünalde jaoks, sest sinna üldjuhul ei võeta valikusse selliseid lõhna küünlaid. Kuid ka Tallinna jõuluturult võib leida valiku naturaalseid küünlaid. Taas kasutame pudeleid, vanu veinipudeleid ja teisi pudeleid. Lõikame pooleks ja siis täidame sojavahaga. Paneme imelisi aroomi ja naturaalseid lõhnu juurde ja siis valmivadki sellised imelised küünlad. Alati tuleks ka jälgida küünalde pakendil toodud infot. See on mõeldud selleks, et teavitada tarbijad võimalikest ohtudest ja anda juhiseid toote ohutuks kasutamiseks. Täna avati vanalinnas valgustatud vaateakendega jõulusõimede tänav. Jõulusõimed jäävad kaunistama vanalinna kohvikute, poodide, käsitöökodade ja koolimajade aknaid 3 kuningapäevani. Jõulusõimed vanalinnas loovad pühade meeleolu ning meenutavad jõulude kristlikku tausta. Jeesus laps, kes sündis siia ilma tooma taevast maa peale, ent tal ei leidunud ilmale tulekuks muud kohta kui laudas loomade juures. Ja isegi kui iga inimene on usklik, aga igal inimesel on oma pere, eks ole, ja ta saab aru ka, et jõulusõim, see on ka selline viis kuidagi rõhutada
kui oluline on pereiga inimese jaoks. Jõulusõimad kaunistavad Adventi ajal vanalinna kohvikute, poodide, käsitöökodade ja koolimajade aknaid juba 9. aastat. Olles nii kohalike kui ka turistide seas armastatud vaatamisväärsus. Need sõimed on teinud ju erinevad inimesed, koolid, lasteaiad, hariduskolleegium. Kui meil on jõuluturg, meil on kuusk, meil on jõulusõim ja kui me mõtleme sellele ajaloole, siis tegelikult võib-olla just veel rohkem oleks vaja neid näidata ja tuletada meelde, kust me tuleme, mis on meie väärtused, mille nimel me elame, nii et see usk ja lootus ja armastus see kõnetab alati. Jõulusõimade täna vavati raekoja ees ning seejärel liiguti piduliku rongkäiguga, mille ees kõndisid Maarja ja Joosep koos eesli lammaste ja neid saatvate lastega regilaulu laudes Kullassepa tänavalt Harju ja Niguliste tänava nurgale, sealt Kuninga tänavale, Vanaturu kaela ja Vene tänavale. Jõulusõimed jäävad seda teekonda kaunistama kuni 3 kuninga päevani. Tallinn osaleb sel nädalal Eesti riigi ametliku partnerina ÜRO kliimamuutuste konverentsil Dubais, mis annab võimaluse näidata, mida Tallinn on juba keskkonnateemadel saavutanud. Näiteks kuumasaarte küsimust, et tuvastada, kus siis linnakeskkonnas on kõige suuremad probleemid ja kuidas on võimalik siis neid lahendada. No üks põhilahendus on haljastuse lisamine, varjupuud ja sellise asfaldi ja betooni rikka keskkonna asendamine siis looduslähedaste lahendustega. Ja mis ka Tallinna kontekstis on hästi oluline, meil on ka mitmeid kordi aastas tekib valing vihmasid ja tekivad tänavaruumi sellised suured üleujutused. Ja digikaksikute peal on siis võimalik modelleerida vee liikumist, et kui on keskmisest rohkem sademeid, tuleb ühe korraga alla, siis on võimalik digikaksiku peal modelleerida siis sademe vee ära juhtimist. Ja kui varasemalt on ka Tallinnas põhiliselt seda sademe vett juhitud siis kanalisatsiooni ja kanalisatsiooni kaudu siis peamiselt merre, siis tulevik on see, et tuleb kasutada looduslähedasi lahendusi, mis tähendab seda, et vett läbi laskvad pinnased ja sellised rohealad, märgalad, mis siis on ka valingvihmade ajal sellised sademevee kogumise tiigid. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb eeloleval ööl kuni 18 kraadi külma. Päeval aga võib termomeeter kohati 0 kraadi näidata. Aeg ilma teateks. Öösel vastu neljapäeva vahelduva pilvisusega sajuta ilm vastu hommikud kohati udu külmakraade öösel kuni 12. Päeval pilves selgimistega sajuta ilm, külmakraade neljapäeval kuni 8. Öösel vastu reedet vahelduva pilvisusega ilm vastu hommikud võib vähest lund sadada. Külma öösel kuni 12 kraadi. Päeval pilves selgimistega ilm võib lund sadada. Külma ootame reedeks kuni 10 kraadi. Öösel vastu laupäeva vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Külma tuleb öösel kuni 16 kraadi. Päeval pilves ilm, külmakraade laupäevaks kuni 11. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.